Motor lako to, mulai menggerang allo lalan to. Ini diploma itu apa? Ah, mam lako. Oh, lako. Gede ro telu mile. Ah, kurang ada kopi, 60 nanti. Sana. Uran nala. Uran. Uran kali mile. Uran. Nonton ya. Ya, nonton. Halo. Kira. Ini, mana ini yang kita Nanggala? Mana dia kan Nanggala? Ah, tama, masuk tahu gitu. Tama tu le. Tama. Itu muskopun ini. Tama ra, ta sate te tama tu nola. Sate itu. Yang kita bonceng, terakhir cuma 5 menit. Nah, yang kita mau bonceng, dia pun. Lana merokok tu. Jadi, tomatua, tomatua, mantoro, Masa pura 3 liter pe belum ini lagi. Aku harus taruh tu. Masa pura 3 liter pe belum ini lagi. Aku harus taruh tu. Mama kan mati ya, Cia? Iya. Dia kan kilo, kilo kan mati. Iya, mana kan mati? Kilo dia mo. Iya, iya. Yo, iya, iya. Sana apa tu kilo tu? Tujuan apa ndo? Tu motor. Dah kau mau perulangan tu solo. Ayat jam tu bisa menyelesaikan tu. Intinya tu mudah. Pelabuhan le jam masih ada tuh. Lampu jalan tuh ya mana tadi. Putus bolon nang kapang. Tonton di taman bisa lah. Makasih, hari bulan nama lagu Irian tuh Elvis. Elvis. 2 minggu manis tuh. 2 minggu. Kita mau mabuta jong anu ina to. Jong puncak.